Sukses yokko Malaysia, makkiringi dui lo ri kamponna. Makkeda engka tu dui wakkiringeng, Mak, 100 juta, buareng bola. Tidak lama kemudian, engka si dui nakkiringeng, makkeda, "Mak, engka si tu dui wakkiringeng 100 juta, elliang galung." Makkeda, "Magi ji nak de mpaja makkiring?" Makkeda, "De umelo monro Malaysia. Melo mokka pe mallisu lo ri kampongnge." Pada akhirnya jaji bolana, makkedani anakna, "Magani bola itu?" Makkeda, "Jajini." Kede, "Potoangengnga." Dipoto sudah itu rumahnya, terus dikirim. Tappa nite bolana makkeda, "We, samakku ndo naseng lo lisu masiga." Apa jajini bolana. Makkoni tu akkalebarakenna yakko mate tauwe. Iyatu ko mate tauwe, yako yantara'ni lo ri kiburu'e, mereka itu semua pada berteriak. Yasengnge passompa macca, narekko sukses yokko Malaysia, makkiringi dui lo ri kamponna. Makkeda engka tu dui wakkiringeng, Mak, 100 juta, buareng bola. Tidak lama kemudian, engka si dui nakkiringeng, makkeda, "Mak, engka si tu dui wakkiringeng 100 juta, elliang galung." Makkeda, "Magi ji nak de mpaja makkiring?" Makkeda, "De umelo monro Malaysia. Melo mokka pe mallisu lo ri kampongnge." Pada akhirnya jaji bolana, makkedani anakna, "Magani bola itu?" Makkeda, "Jajini." Kede, "Potoangengnga." Dipoto sudah itu rumahnya, terus dikirim. Tappa nite bolana makkeda, "We, samakku ndo naseng lo lisu masiga." Apa jajini bolana. Makkoni tu akkalebarakenna yakko mate tauwe. Iyatu ko mate tauwe, yako yantara'ni lo ri kiburu'e, mereka itu semua pada berteriak. Gora iyatu. Aga gorana? "Fa in kanat shalihah," narekko iyaro tau matewe tau madeceng, tau makanja, qala, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Bettuanna palettu kasiga. Bawa kasiga, magini lo masiga lettu ri kiburu'e, nasaba purai nita onronna wettunna madang. Jadi orang itu tidak berpisah rohnya dengan jasadnya sebelumna ipitangi onronna, apa surga atau neraka. Nitani ero onronna makkeda, "We, engkani suruga tajaka, engkamani sidekkata e, engkani bere jama'ta e, engkani pattulutta padatta rupa tauwe." Padahal nita onronna sehingga dia minta, "Bawa kasiga, palettu kasiga." Pada-pada nangnge iya to sompa e, jajini bolana, samanna mellisu masiga kamponna, apa nitani bolana makanja jaji. Makanya sekarang ini kita Bapak sekalian, engka ki tuo ka sompa ki, bettuanna sompa, melo maneng mokki pemeng lisu lo ri Puang Allah Ta'ala. Makanya itu ko engka tau mate aga ibaca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kita ini datangnya dari Allah, kita ini miliknya Allah, kembali juga kepada Allah. Lisu manekki matu, degaga nasesa Puang Allah Ta'ala koe. Silampe-lampena umuru'na Nabi Nuh, 950 taung, to juga kembali menghadap Allah. Ale malebbina Nabitta to ripojinna Puang Allah Ta'ala, ibadahnya luar biasa, sipa'na luar biasa, sampai onro kanja'na sipa'na Nabitta, sanjung okko Puang Allah Ta'ala nakorangngi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'na kito makanja'e sipa'na, Nabi pun juga kembali di umur kurang lebih 63 tahun. Salama mannyawa kita aja lalo le ta mate. Aja lalo ga tajeng alena cia mate. Monro ki tu alaleta. Melo maneng te mate tu. Nappani ko ciaki mate, rogiki. Aga rogiatta ko ciaki mate? Nomoro siddi, ko monroki alaleta, malasaki, de nagallo mitaki. Padega tau. Yang kedua, ko mateki, dega murusuki, apa alaleta paccappureng. Seterusnya sini tu moto malebbiku engka hadire. Jadi, iya amatengnge sesuatu yang pasti Bapak Ibu yang hadir. Nappa ero amatengnge, mega to tau maderri tu nallupai amatengnge, pa nasedding mopi alena malolo. Turi nita magala alena. Iya amatengnge tu tania tu lasai sappa amateang tania. Tania kecelakaangnge sappa amateang. Tania to tu atoangengnge sappa amateang. Tapi aga pale, tau tuoe musti mate. Jadi tania tu to malase mate, tau tuoe we. Iya tatuomo tajale ta mate. Megani tau iruntu, dega marigaga temmalasa toi, matinro, matinro mi naterru mate. Saya pernah diundang ceramah di Awang-Awang, saya ndak tahu tahun berapa itu. Pole majjuma, pole majjuma, lisuni liwu-liwu ko yolo bolana, istrinya sendiri cerita sama saya. Okko liwu nasa ustaz e. Magi narapi assara uteddui. He, bapakna assara ni. Ternyata tau mate pale tu rigalinro, galinro cia talinga. Pole majjuma. Depannya pesantren, di Sidrap itu yang saya tempati dulu mengajar, Bapak Ibu yang hadir, makkunrai, umurnya baru kepala dua, masih cewek, tidur malamnya, tidak ada riwayat penyakit. Elei siladde emma'na rongkoi pintue, padahal didobrak, pada akhirnya ternyata makeddo memang di sini tomatoa malebbiku engka hadir. Makanya tu amateangnge de naweddikki makkeda malolo mopa je iya. De nabbicara lolo teko ma amateangnge. De nabbicara lasa tauwe, de nabbicara kecelakaan, mabbicara tuomi tauwe. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin zaikatul maut." Coba gere rana-rana ibettongenna ero. Tungke-tungke manyawai, terus makkeda seto. De nakkeda Puang Allah Ta'ala tungke-tungke malasai, de. De to nakkeda Puang tungke-tungke matoae, de to. Jadi aja mo tamaselang idi matoae, bettuanna imi ko matoaki tu manessa macawe ni. To, lebbi meko pabbittauki. Iyana to matoana, Pak, i manessa. Aja lalo naji taccapa-capa ko to matoana. Majami tipu laki makkeda mabbau tanani gitu ko to matoa. Maderri mingka to matoa wita de nisseng alena matoa. Wih, turi naseng alena malolo. Iyana makura-kurani pakkitai tu, ai matoani tu. Lai kebbipi nappa talinga, ai matoani itu. Kali naringkalinga jadi kebbipa. Pensiunni pakkitae, pensiunni paringkalingae, apalagi ko pensiun toni lettu yawa, ai pada salama. Degaga ipake meni teme. Iye, lebbi meko podangi bara manessa itu. Degaga ipake meni teme kasi. Aga na megore pensiunni. Melo mopi ga makkeda maloloki ko makkoni modelena. Dena. Jadi terkadang ada orang itu tidak pernah merasa tua, tidak sadar. Engka tau tu maderri Bapak Ibu yang hadir, sideppe ka tudang. Di salah satu acara itu, tappengke appona makkedai, "Dega tissengnga nene?" Maddeppe nakkeda, "Deppe-deppe ko je ko naseng nae." De je tu na urupaki, Pak, naseng nalani pakkitanna Puangnge sesa ka. Tomatoa menga i. Naisseng alena. Makkeda nalani naseng Puang Allah Ta'ala pakkitanna sesa, jadi kai mainga iro. Engka to maderri makkeda, "Maga jero kabur-kabur pakkitakku." Siagani umuruta, naseng kepala pitu ka, makko metto meni tu. Dena nawa dia kutanang. Masa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilu." Tapalabbana mua, mega mi kapa de tissebettokenna. Nigi-nigi lamperi umuru'na, kurangi to itu sininna awatangenna. Iyana biasaki maka gala luppa, sekalinna makukkewe namo nulle napakkedde aleng de to, ai matoani tu sappo aja na. Podomu pecci nasa anak muda. Purani labe'ni. Dulu saya punya satu kampung itu, maksudnya si kampungku, dena melo yaseng malasa. Tuli nasa alena heba. Turi cia sakit, malasaki geraka, niga tu makkeda. Wah. Padahal ni sette makkeda malasa, malasa jokka-jokkai. Nalalena mi ko bolana. Mate digemmitai, apa tu naseng alena, alena malasa. Engka maniro to makketto-ketto. Mai naseng nappa de talingai, makkenre meni te nasai, kani taka-taka laleng kasi mate. Pa tu diaseng ale jago. Degaga yaseng jago, Pak. Isalama yasengngi ata, jangan pernah merasa hebat. Iya kongkokko tu itu rinaseng alena jago, ipajai. Pulang memenni. Pajai jago, pajai. Apa engka nengka matu narapi wettunna, dena madede. Makkeda te jago tu yanu, palabba mi jago ke gangka 70 taunna melo mopo jago. Na namo jokkata sipia-pia to. Lo mopi ga yaseng jago. Jangan, Pak. Makanya kenali diri kita ini siapa, hamba itu siapa. Idi kan ataki, yasengnge ata hanya punya kehendak, tapi yang menentukan segalanya Allah. Pura manekki tu punna elo, meloka makkue, meloka makkue, engka to kajajiang, engka to de nakajajiang. Maka itu bukti bahwa Anda ini sudah hamba. Ataki. Jadi itu yasengnge ata punya kehendak yang menentukan Allah. Yasengnge ata, de itu gappunata, degaga. Jalalo tabbicara mabecco, nasengngi to mote mabecco. Wah, kenapa tu je pada ko alena battau? Ko mabbicarai. Iya mana ko engka to bicara aja na teppo senna. Weh, kena ustaz, melo lebbi 40 bolata ko nasengnge nasewe tauwe. De nakkeda bolaku. Mati na bicara baru. Kadang engka to naseng galutta ustaz, lebbi 600 hetto. Itu kurang lebih 10 tahun yang lalu. Sekarang ini sudah hampir 1000 hektar. Ya ko maccurita de nakkeda 1000 hetto galukku, makkedami ustaz terus nasa alhamdulillah, sikuatni hetto galutta. Engka to naseng ustaz puberre'ta. Ciddi bawang benena. Itu rakkeda engka tero beneta. Pak salai ko makkero da? Salai. Iyaro bawang ciddi ero de nakkeda engka tero beneta ilaleng bolae. Iyaro sesa'e, Pak, batena mabbicara ka, we, nyamenna ko tau sogi makko bicarana, tidak ada kesombongan. Tidak pernah merasa memiliki sendiri, tidak. Tapi selalu, de, appunna namana naseng Puang Allah Ta'ala. Nappakatenniammi Puang Allah Ta'ala. Iya ko itu lepaha, Pak, isangnge ata de ta mabbangka-bangka, de ta sombong, de gaga. Iya. Saya sering cerita ini kejadian di Palu, bahkan saya pernah baru-baru cerita waktu ada acara pengantin ya. Ya. Dia korban Palu, dia cerita apa? 40 ka taung naseng monro Palu, sappa dalle upattingka-tingka bolaku. Welli upojie. Sekalinna kedo tanai, lari ka massu pole bolaku mabbaju kose. 5 mi menne naparapai bola Puang Allah Ta'ala bolaku. Cappu. Iyana naseng lo podangngi sappuku, siji-sijikku maka jaga talliwe-liwe kongka warampara narekko Puangnge. Kaka nasengngi. 40 taung nawanrasa-rasai, 5 mi menne nala Puang Allah Ta'ala. Saya katanya baru sadar bahwa ternyata ini yang kita miliki. Nappakatenniammi tu Puang Allah Ta'ala, pas sekali. Iya lagi ko watakkaleta, nappakatenniammi Puang Allah Ta'ala. Pakkitae, engka tau, Pak, 60 taung umuru'na, 50 mi taung ipakkita, 10 taung naipabuta ko Puang Allah Ta'ala gangkanna mate. Iya. Engka tau sini tu mutawa bikin kejer, 60 taung umuru'na, 50 mi taung isuro jokka-jokka, 10 taung naipake ko Puang Allah Ta'ala diakkena stroke. Degaga. Apa yang kita mau banggakan sini tu mutawa lebih keng hadiri. Makanya iya matu tu maderri silalona di teti bacawa-cawa, de nametta to terri-terri si mitai. Degaga, appunnata degaga. Unna mana Puang Allah Ta'ala. Makanya, nigi-nigi tau melo mabessa mabbere, yang penting tapaham makkeda unna mana Puang Allah Ta'ala. De namarejji massutu. Tapi iya nengka tau marejji massu waramparanna liwe' keddinna, tuli naseng itu anunna. Aje nengka mai yabbarani di manrasa-rasaiwi, te. Tero. Iyana yaseng Sa'laba. Pada mo tengkalinga curitanna Sa'laba. Wettunna lega maka-maka, "Ya Rasulullah, rajin lo masigi e." Magi je tu? Kemaseka lisu, kede dega napake bineku de ulisu. Pake Rasulullah, de nawajika tilo doang kasi barekkuammengngi engka jama-jamakku. Ilo doang ko Nabitta sini tu matawa bikin kaya dari gangkanna nampi di bembe. De nametta iyaro bembe na turi manna, mimmana tappettu iyaro bembe. Magi nametta ilannya ni ko masigi. Makkeda Nabitta, "Maji digasa lama nasena jinne bembe." Itu apa kampi bembe koe? Akampi iti mika pada. Hah? To makkutana saja diisseng. Tabe, saya minta maaf ini. Pada engka maneng tu jama-jamatta, pada engka maneng kesibukatta. Tapi kapan naidi melo natoro lino, ciaki tu pada sibuk. Tengngerangngi. Kapan naidi melo natoro lino, ciaki tu pada sibuk. Tapi ko idi matoro lino, ahera lino jaji maneng. Silakan coba. Saya boleh cerita, engka si kampukku, kaya kampukku Pak Pallanro Bessi. Ya. Iyaro pallanro ko Massepe, engka bangku, pallanro piso, pokokna sikke, mega rupanna. Iyako ramalangi, engka to pallanro, paji mallanro kessoi, wenni pi nallanro. Mappuasa iyaro. Nah, engka toro mallanro kessoi, de nallanro ko wenni, manessa de nappuasa. Engka to kacio-cio, mallanro to ko wenniwi, nagarasu toi kessoi. Manessa de to nappuasa. Ya. Tapi engka seddi koro tomatoa, de sisa nalanro. Pokokna de gaga. Jadi ero bali bolana penasarangi makkeda magi tosi di wanna pesi garutu te mallanro ko ramalangi, Pak, perlu ki di idi mana kapa ja sisaki mallanro. Makkeda iya, ya naseng, iya metto natama ramalangi paja ka mallanro. Keda aga napale tanre. Keda, oh, mawatang ka iya nasi ya matoro ilino. Keda pekko yasa, keda iya wettunna de naramalang, iya ko mattarima gaji ka, oh, tabungi sesa. Iya. Jadi naseng ko tame ramalangnge, bukkai celengekku, pajaka mallanro. Kedi magi tapajaiwi nasahe, cica sitaung bo iya jama-jamang. Iya de mumelo malai sare cicangngi sitaung manrasako. Ini kesempatan besar. To makkasiwiya lo mattarawe, cica ki sitaung naseng. To madisi bahasa, to de lagi nas to mallanro, ko to malasa liga ijama. Mo pakkasiwiyangnge sala to. Tapi ko idi matu ri lasa lino mo, isalai maneng mo tu nasengngi. Takkajenna iyaro pallanre Bapak sekalian ero naccuritangngi. Jadi, idi maneng tu padaling kesibukatta. Saya juga kesibukanku lain, Pak. Saya selalu jalan hampir setiap malam. Hampir setiap malam. Biasa mulai pagi tinggalkan rumah, tengah malam baru tiba di rumah. Iya, menurut mabbenni kampungna tauwe. Kalau daerah sudah melintas ini, ya, macam Merauke, Kalimantan, apa. Tapi selalu berusaha di masjid sholatnya, Pak. Apalagi kang oto tamu yola. So, tena pada kotona tauwe. Mo meloki teme perretto, paugi aji, iya, aga aji. Apalagi ko makkeda te paccecere tu sapiri e. Tapi de kasi le perreng terpaksa, napa ka jambang. Makkeda sapiri perasaanmu miatu. Senna mettai sapiri esi makkeda-keda seddi makebbong. Makkeda to melo jambang perasaanmu miatu. Denre meppa to makkeda meki jambang makkeda perasaanmu. Iya ko otona tauwe yola, Pak. Tapi coba gare ko otota, rogiki tu, saya sering sampaikan, rogiki tu ko engka fasilitas narengngi Puangnge, kesempatan leppa mabbere jama, pake lo, na de tapake tama suruga otota. Saya pesankan semua yang hadir, Pak. Engka to maderri tau tu nalebbireng tongko otona nalala lo masigi abbosi-bosi. Kasi'na. Tengkalinge bacaku ko engka makko mulelene. Tengkalinge. Yoloki matu buru na otota. De nawedding de muyolo buru. Iya oto e ko mabbosi-bosi de namasemmeng. Allah, katonga to tu mena pua to waramparang. Maka naseng rejjingi bissai, mo iya ko masemma ko na dena mu bissai oto. Itu saya bersyukur, Pak, depan rumah ada masjid. Bersyukur sekali. Itu kita kurang lebih 4 tahun yang lalu kita bangun masjid itu dengan satu lokasi dengan pondok pesantren. Alhamdulillah. Anak-anak santri kita itu di sana alhamdulillah khusus penghafal Quran. Aku mana bola aku pantau ya aga. Mulu kake go wita to pesantren, kasihan anak. Kasi macarepai, telepon, keturut pojolo, suruh nana mabbiang. Sekarang, Pak, luar biasa. Jadi tabe, rogi ki tu idi punnai waramparang na de tapake tama suruga waramparata. Rogi loppo ki. Pangkato tau tu iya ko botting do, monriolo je. Monriolo tona, masara ko lino, gimana pa, de mubbi ka nangko toku. Puang Allah Ta'ala mubbi, de na lao. Awe. Itu hati-hati ki, Pak. Engka tonga to tau tu maladde mi tau ko punggawana, no ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko punggawana je mubbi mu taga benni siap, Komandan. Wah. Saya ceramah di Polres, saya sampaikan banyak juga seperti itu. Dia lebih takut sama komandannya daripada Allah. Kalau komandannya panggil selalu siap, mau cuma semmeng. Semmeng ki gara kede de to Puang tetajanna. Padahal mapella mo pernah lalena. Magi ko komandangnge mobbiki, turi de mana seddinna engka de talao nase, matanaki punggawata. Ka magi pale ko Puangnge mobbiki de talao. Ternyata mega tau makkukue, Pak e, nita mo pabberena tolinoe, de nita pabberena Puangnge. Makanya tu ko engka tau marekki aga-aga, de upagguruki, tabe. Iya ko engka tau marengngi aga-aga, iyaro jolo ibaca makkeda alhamdulillah, nappa terima kasih. Tikira ero? Magi iya ko alhamdulillah nappa terima kasih, supaya aja to maladde matanaki ko tolinoe, no ko Puang Allah Ta'ala. Na de narekki tu ko tania Puang Allah Ta'ala matoro'i. Makanya berterima kasih dulu sama Allah, baru pada yang bersangkutan. Ina tu na mega tau maladde mi to ko punggawana, ko Puang Allah Ta'ala. Siaga to pabberena punggawata. Terriking-riking gere. Nasepuri ka je nabawa umrah, siaga engka na iya tu. Mekiriki pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak. Oh, luar biasa. Kita buka di YouTube itu, ada sekarang namanya implan gigi, Pak. Wite kuro 20 juta siddi isi. Iborngengnge. Nappa ipasangi isi, de na kedo. 20 juta siddi isi. La lisuki macammi-cammi la, kapapale dui ku ilalangi. Idi narekeng matu, lisu moki matu rekeng isi tagare. Nappa takali 20 juta. Coba, Pak, nappa isi, Pak. Tapi kita tidak pernah merasakan nikmatnya gigi. Nanti orang merasakan nikmatnya gigi ketika dia sakit gigi. Kada we, masih setongeng kisah. Nappa merasakan itu, apa lagi tempat diisi. Begitu. Nanti dia merasakan nikmatnya mata ketika dia sakit mata. Nappa isi, Pak, orekengki. Depa to lette ko matai, dua licak mi tapi luar biasa. Iya nahe, pakajokka-jokkai tauwe. Pakamata-matai, pakatama-tamai. Tuan licak mi tapi, oh, luar biasa. Mega to na decengi, mega to na soangi. Siapa aja seru matanna. Ini saya ingatkan. Saya ketika terjadi musibah di Mekah, itu tahun 2015, kalau saya tidak salah. Waktu itu saya mendampingi jamaah haji plus. Kejadian itu jatuhnya grand, Pak, ya. Engka seddi jamaah, natamai matanna batu dari Sidrap. Natamai matanna batu sampai dia harus operasi. Dia harus alami cacat seumur hidup. Waktu itu pemerintah Arab Saudi mengumumkan yang cacat seumur hidup akan diganti rugi 1 miliar 300 juta. Tappa lisuka mappikkiriki, "Bae, 1 miliar 300 juta, ellinna mate, angke'na mate siwali, deni yattungka." Tapi kira-kira engka kami yattungka mi rempe matanna 2 miliar. Contoh, wariki patana cawa-cawa ye. Supaya Anda sadar ternyata nikmat Allah itu luar biasa. Iya. Kenroki melo matana, Pak. Rogi ki ko ki pada rupa tau matana, deta matana ko Puang Allah Ta'ala. Rugi besar. Makanya ketika Allah panggil, salai manengi jama-jamangi Puang Allah Ta'ala, mobbi ko iye. Tapi ya kongka tau teriobbi ko Puangnge kalima sesso siwenni de nalao, tajani panggilan terakhir kau harus pergi. Tega ya, semu jago, mu passadia dimu. Tega, panggilan terakhir sudah selesai. Jadi saya ingin mengajak kepada semua yang hadir, engka mamo pokko tu tabe di siji sellekku anak muda aga de pernah kenapa jama sigi, niakengi matu loko subui. To? Taniakanni matu, assaleng niamokki tu, natedduki Puang Allah Ta'ala. Matu ko subuh e, insya Allah. Pak, mega toje tu naseccau kaja ko subuh, Pak. Ya ko mangaribi sarajimo, tapi subuh caui. Kaba, upatongekki tu ko subuh ko cau, Pak, mo engka to imang aga cau ko subuh. Eh? Kani alasanna macekke, ya. Kato naseng manu ji, Pak, ko subuh, Pak, turi to sikalopa. Laku ya, wedding mato. Tapi saya ingatkan, Pak, ye. Iya ko Puang Allah Ta'ala mobbiki na dega tanat-tanatta, we, kira-kira dega tarasakangi pabberena Puang Allah Ta'ala. Tabe, Pak. Subuh, degaga tau sisala wettu subuh e, degaga. Pabbalu moto subuh wedding lettu pasai mele. Engkami maderri pappasa, massempajang subuh memenni yolo nappa tama wettue. Kanana terri. Jadi ero wettu turi mattolinga, kajanana terri tetteppa, laku peddi wettangi kapang ro. Jadi pakanjakini pangerrekku turi tolingi, oke siwali. Lao na mitai. Engkani ero adenna tudang, engkani adikna turi terri. Ka magi na terri anritta? Makkeda melo maccue lo pasa. Kawase peddi wettang kadede. Kakito melo pasana sammakku. Kakegi da sokkaro yolo pa e. Oh, katongi na rumah tajang oto tetteppa. Kai, pura massempajang subuh mata. Naseppurani, Pak. Hei. Teppasu. Ternyata mitaui nasalai oto. Saya bilang, "Tidak boleh." Tena cocok buat tabe tingerangi di pappasae. Engka to nakkatai lo bolae, nasenna semoga je sempajang subuh sasta teppa. Akaga meta pagau, naseng to melo mammeng. Ke de na cocok. Ke de pekkoni pale, Pak, daripada wassempajang, idi mani. Magi memang ilakku de tassempajang, ko meki lo mammeng, mata sempajang teppa naseng. Iyaro iya Ustaz, siddi ka oto alaleku bang massempajang. Jadi purai naseng ucoba-coba ciceng, narapi subuh, podangi sapiri, pale pakkajolo sapo iya massempajang subuh. Mette maneng ero siddi oto. Kedai budi bengamme suruga. Engka lalo naseng podanga Ustaz makkeda, ko witi bate massempajang sapo, magi pale turi mega moi wala na idi. Coba, Pak. Jadi naseng Ustaz wale rippana, lebbi ko massempajang memang nappa lo mammeng. Jadi tette siaga sempajang tasa tette eppa wamba memang ni, ka de nessa. Tidak sah. Ini tidak boleh. Iya. Jadi, ko lisuki, Pak, sekalian, makanya saya selalu teringat ada dosen saya waktu saya kuliah di Pasca, namanya Profesor Doktor Muin Salim, almarhum sudah. Apa dibilang beliau? Siapa yang ingin mudah melakukan ibadah, jangankan katanya salat lima waktu tahajud, apa, lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Apa resepnya katanya untuk lebih mudah beribadah? Pertama, kalau Anda berdoa, nah, tingkalinga, camkan dengan baik. Iya ko to millau doang, iro jolo illau pertama, Allahumma. Ya, atau kau bicara ogi makkeda, "Eh, Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiakku, Puangnge." Ya. Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah. Jadi, purapi matu sempajang, purani maddoa sibawa Po Imang, nappa massempajang sunna'ni, maddoa pribadini to. Apa makanja toji tu sebenarnya, Pak, ko macoki jolo ko imangnge millau doang. Niga missengngi tarimai paddoanna imangnge, engka mokki munri makkeda amin, iya ko itarimai paddoanna Po Imang, lolongeng tokki tu barakkana paddoanna Po Imang. Apalagi tu Po Imang, Pak, mega tu paddoanna apala. Idi makmungnge maddupa-dupang. Ih, engka lalo kasi makkeda, "Iya, Ustaz, de tu gawappu." Mateppa maulo masigi iya ko baca naseng di de gaga. Engka ini tu kanja'na ko tollo masigi e, amo de ga bacata ko to rajin mollo masigi, mega to apalagi lolongeng maddoangi Po Imang accioni. Ih, tommilo doa yakka lima e makkuini. Tu. Katuju menteri melo doang samanna makuttu makkalimanna. Napalenna bammi ku pupanna, amin, amin. Cubi-cubi kapa ji tau ini. Apa susahnya angkat tangan, Pak? Kalau ada yang bilang lebih afdal tidak angkat tangan daripada angkat tangan, kenro mutarak kalemu, aja untuk bicara hadis sejolo. Saya berapa kali ke Makassar, semua peminta-minta angkat tangan, minta uang. Toh? Pernah kali ya peminta-minta, Pak, tidak angkat tangan? Digi, digaga yang jadi musapue. Di memang naga makko maneng di tapuang. Kenapa na angkat tangannya? Karena sangat berharap untuk dikasih. Ini orang minta sama orang. Kita ini di masjid minta sama Allah. Kenapa tidak? Kesusah. Coba buka kitab Subulus Salam. Napusiri Puang Allah Ta'ala, de natarima paddoanna atanna, iya engke millau doang nakka limanna. Coba buka kitab kumpulan hadis qudsi, justru dikatakan, "Farafa'a yadaihi." Nabi itu mengangkat kedua tangannya baru berdoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh, Puang, arengngi petunjuk, de minisseng aro kasi napakkuakaro. Wattunna rempa ko Taif. Beliau itu berdoa dengan mengangkat kedua tangannya. Artinya apa? Mengangkat tangan itu justru lebih bagus. Eh? Ko pura yakkalima makko, lettui paddoangnge, aga ucapanna paddoangnge? Fatihah to? Habis itu diusapkan pada muka, Pak. Coba buka kitab Mukhtarul Ahadits yang dikarang oleh Syekh Ahmad Al-Hasyimi. "Fa idza sa'altumullah," yako melo dokko ri Puang Allah Ta'ala, "fas'aluhu bi butuni akuffikum," pangalo yase limammu makkoi. "Wala tas'aluhu bi zuhuriha," aja pabboko ke. Amin. "Tsumma la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum," kata Nabi. Makkeda Nabitta, "Aja mupalisui duae pale limammu, hatta yamsahu biha wujuhakum," gangka muassapuanna ri tappamu, naseng Nabitta. Magi nasuro massapuang ko tappae? "Fa innallaha ja'ilun fiha barakah." Allah meletakkan berkah setelah Anda berdoa. Ini tu sapu ko tappaku. Jadi kalau dia mengatakan ini boleh sunnah atau bagaimana? Iya sunnah. Hadis ini hukumnya hasan. Derajatnya hasan. Makanja nasaba mega mamala, mega riwayatkanni. Makanya itu de natarriangi panrita, Pak. Biasa kaya mappikir kutun kaya tidak boleh, salah, tidak ada. Maaf, pole gurutta napagguruangi. Ternyata telusuri, oh, de naruntu i anggotaewe. Engka naruntu gurutta. Jadi malaka kesimpulan, de natarriangi panritae iya ko masalah. Nanisseng makkeda madosa iko makkoye. Iya. Gurutta kali Ambo Dalle ko Pinrang. Niga de nasali nisseng gurutta kali Ambo Dalle. Coba. Gurutta Do Ismail Soppeng, kali Pabbaja, Pare-Pare, kali Sidenreng, Sidrap, gurutta Saade Sengkang, satu siddi mana jarang. Panrita. Nah, jadi kembali kepada persoalan sini, teman-teman lebih kengke hadere. Jadi ini yang pertama kita minta dulu, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Ya, jadi pura doa pribadi pas kere, purapi sibawa Pu Imang. Niga missengi, makanya Nabi mengatakan, "Mintalah doa kepada semua orang, karena kita tidak tahu mulutnya siapa yang diterima doanya oleh Allah." Makanya yang sering datang ke pasar jual, biasa kan engka peminta-minta toh? Ita Puang. Tarini dui, pura naria monro apa millo doang. La nacairi. Aja muni millo doang. Alimu mo millo doang baraja millo baja. Maka nanti lili bicara itu. Magani ko iro tarima paddoangenna ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itu Puang Allah Ta'ala di bicara penampilan. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Sitongeng-tongenna tu Puang Allah Ta'ala de nakkita modele, de nakkita waramparang. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yaitu Puang Allah Ta'ala atinna nita tau sibawa pangkaukenna. Jadi terkadang muncul we, syukur iku to melo doangki. Bahkan idi sining tomatoa malebbi'ki engka hadere, bennengngi weddingngi assessoki lo bola Po Imang, Po Imang telo doang kasi, iya tona kanja'na. Ilo doangki lagi surupa melo doangki nanraja. Sisemo iseng imang. Tania tau biasa iseng imang, Pak, tau mabbarakka itu ko kampongnge. Merrimi di dene pahang. Coba di Mekah, Pak. Onro maladde'ni pakaraja imangnge ko Mekah, taranna polisi mampi itu. Biasa mo tita to? Pura ga tita idi matta ko nampi polisi? De' mi nanengka. Rilalo pu maka itikkeng mi atu ko engka polisi ampi okko. Coba di Mekah, Pak, begitu hebatnya imam itu. Iya. Makanya gurutta Sengkang, de napaja wingerra bacana makkeda itu yasengnge mbo imang, yasengnge imang jama-jamang nabi. Itu yasengnge imang. Makkeda gurutta, iya kongka bola nenreki imang, pada itu lona ahadirekenna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala ko bolae. Hebatna tu yasengnge imang, Pak. Saya pernah diundang ceramah di Bone. Ada perkampungan di sana sudah dekat dengan laut. Napodanga koro anue, bicara koro makkeda iye di kostase, mallariada niaro assaleng engka acara siddi kampong, musti engka tassibaki lo bolana imangnge. Agi-agi napogau tau, batena te pakaraja imangnge, Pak, ko. Idi ko turi-ciri mi. Matengnga engka iciri toi. Makana tengnga anri boyo birengngi. Makko-makko apa mitu kasi poi ma? Masiga engka ciri tu, maka nasika. Di pada manasu. Maddisi kasi. Manre balawoe, mesisillei. Ken mesillei mangi stas ka mage nasa manre je balawoe. Kai taggiling, kapan tu? Aja musalangi imang ko manre balawoe, salangi pakkampongnge, de kapang mualai sara imangnge. Tau coba pikkiriki, Pak. Makkedaro biasa paggellungngero. Kegaje baca-baca stas, de nanre balawoe. Ada aku podangi puanna. Makkeda mani aniga puang naje balawoe. Makkeda kasi aga je puang. Nasessiddi missa pada aku iya mato tu puanna balawoe mato puanna tauwe. Manakka je imi di missesengi puang. Kede aga napale podangi puang ada aku passui sekkata. Makkeda mani aga yaseng sekka ada aku ilo massikola muala jiji. Marejjimmi, marejjimmi mammasu sekka, napa musekka de tu nissengi. Iya napa panrasai, Pak, saya tidak, tadi siang itu saya cerita orang, kadi manre je balawoe alaku, nene juga male sara pasu sekkana. Silakan coba, Pak. Iya. Mala wettukku massikola sanawiyah, engka gurukku Ustaz Bukhari, makkeda misseng moi sangnge balawo. Itu balawo engka yaseng balawo utusan, balawo langi, engka to yaseng balawo tana. Iyanatu balawo langi, Pak, takkajanna kitu mite, mana kasi deto nacappu. Coba pikir, Pak, ini. Ternyata ero tomatoa riolo pura nalai sara. Ero gurutta ro Bukhari maccurita almarhum, kade pura yala sara nasengnge di miki buttika makkeda engka mettoga ro bolawo nakiri Puang itu pekkoi. Jadi to mala bessi, ipangalo yase maneng cacana, okko galungnge. Ternyata ada berapa tikus tappaca naseng koro bessinna ro. Male kesimpulan gurutta wettu ero makkeda engka metto tu yaseng balawo kirimang. Ternyata dia buka Al-Quran, ada memang kiriman berupa, apa namanya, belalang. Ya, seperti itu. Demi ga Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda tikus, tapi di situ belalang dengan kodok. Sebagai apa? Peringatan pada kampung itu. Itu peringatan, Pak. Jadi engka nengka waccarama ko Penrange, ada seorang pejabat marah ketika saya mengatakan, "Iya balawo utusan, iya cappu inutta." Wah, menre tu nasa. Engka ga yaseng balawo utusan, iya yaseng balawo kirimang mi naseng iya. Balawo kirimang naseng pole kampungna tauwe. Coba Pak, saya teringat waktu SD, ada perintah bunuh tikus toh? Bunuh satu, tumbuh 1000. Coba. Sampai sekarang benneng itu melo jaji, Pak, na dena ga balawo. Tapi tidak, Pak. Makanya itu yakko to melo mappamobine, Tabe, de upagguru ke tena to kappagalung. Tapi biasa ya gurui. Paero biasa uruntu teku mappulo bile, mappulo bine, palenna ni bine ko bolana, nappa mala manu, napaccenni ko sini bine. Coba ganti, Pak, ganti. Iya ko to mappulo bine to massempajang sunnah hajat. To? Salat sunat hajat dua rakaat. Rakaat pertama Fatihah kuliah, Fatihah, Qul huwallahu ahad. Ha, purai matu ero to millau doanna, eh, Puangnge. Idi maserro makuasa. Idi maserro marissengeng. Idi maserro maraja. Meloka mattana, Puang, idi missengngi wasselena. Pokokna tapauni weddingngi, tapau. Iya ko meloni matu ipano binewe, iya ko mappattaneng masewa di. Nah, idi punna galu pammulai jolo. Ibacani makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bismillahilladzi la yadurru." Aja intinna. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, degaga kesolangeng ri langie nennia ri tanae, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala. Pammulaini. Purapi dipammulai, nappa musuroni no tana passewakan. Bismillah. Goraki. Jaji namutu di nassempajang bismillah tu. Idi punna kan? Habis itu nanti, iya ko meloni taseddi makkai mabbua, ipuniakan epong, ko tarenga dalle, narapi wettunna passui sekkena. Passui sekkena itu mau ke, Pak, kenapa banyak sekarang ini terjadi? Menerima dareke, lisuki reke-reke passekkena. Bisa mau kita passu sekkena. Engka si mappassu sekke, de narekengi jolo. Kalalo pole bolae naseng cetakeng aja lo die. Ka maga naseng to pura pasangki ka ba. Saya kenge naseng korosi ko karung, korosi ko karung, korosi ko. Wih, maga je pole ka galutta. Kade engka naseng na to tomatoe naseng lekki rum. Ega to curitanna. Pura urekengeng pasani kacamata naseng jolo lisu podangi bapak e. Ka'bah. Lettu makkukue dikellisu. Saya tidak tambah-tambah ini. Lakkunulle manenna mite kama. Manenna memang itu mite, pakkuturi tangngai ro melo yabberea, de mutangngai monroe. Ina tu keddi kita we. Apa tu riro tangnga na saya, makanya ki paringerang mambo na sikarut tu. Dega mite monro iya 20 karung, 30 karung. Coba gare, masengi muduppa iya tu kemalasako. Namo madisiko ko de napanoi bosinna Puangnge, degaga tanri, Pak. Napanosi bosinna Puangnge, napanote balawona, cappu, selesai, Pak. Ini yang banyak tidak paham. Iya. Coba gare pas kalian. Makanya kita itu makanya maki, pekko sa, ini tidak kita tapi pegawai negeri ki. Kita pegawai negeri dari di bawah naungan Departemen Agama, ipassu memang ni sekke na gaji, nappa ipaterima yaki. Iya. Engka tau maderri, de ne passu, pemanya de ne passu, yolli kada maga tu, tapassu saka profesi. Yolo pi maderri ki, jaji ge terima. Muna sakka mua terima nasa ditu, pekko tadi kamu terima, ka majar maneng ya di bank. Coba, saya minta maaf nih, kalau ada petani silakan coba ini, Pak. Na de itu nomor jirikenne, riki bawa bersih. Nala weledeng 5%. Iya ko 10 karung bersih, massu 5%. Siaga ro? Sitengnga karung mi, siaga pi monro? Aserapi karung sitengnga. Lah, pakanya-kanya gi paringerangmu. Toh? Aserapi karung. Iya ko bosi mammessang ipake, welangi mammessang 10%. Jadi ko 10 karung rata, sikarung massu, siaga monro? Asera karung, Pak. Tapi nappanna engka paggalu pole pinra talipong ka, depa ga pada-pada lettu iya wenni. Talipong ka. Kede siaga sekke naro, makkeda kasi karung, kede de tu nomor rigaga Ustaz, upaksu sekke na tellu karung. Ko wih. Wih, nappa na ko engka talipong ka makkue. Makkeda ka iya ko sikarung mi sekke na umpagenne tellu karung, sidekka biasa itu lebbinna. Tapi ina tu tanra sukkurutta nasaba lebbinna melo muto passu. Nasawe sukkuru ka naseng Ustaz, pabberena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Coba dibayangkan. Kenapa? Ternyata tidak pernah sangka kalau dia dapat sekian karung. Coba. Tenang kau sangka nasaba jadi sukkuru ladde ka naseng jadi meka pallebbi pabbere ko. Wih, alhamdulillah. Kato paggalu, Pak, yaseng Abdal. Riseng Abdal Ambo Dalle. Iyaro bali galunna pusa manengngi manre balo maccanne, engka anunna de nasiaga nanre. Jadi lo tane Ambo Dalle, makkeda aga tabaca-baca, keda de jego baca iya. Keda magi pena wedding, makkeda aseta monri tengngane di nanre manekki maccanne ni di de nasiaga ti. Keda tu go pake imba naseng iya, makkeda warengngi hakna Puangnge, naretokka hakku. Keda aga yasa keda, passusakkan. Engka to paggalung, Pak, dia cerita langsung sama saya. Keda, "Ya Ustaz, iya ko mattelepongi paggalukku, keda purani sangki ase Pong Aji. Loni mai," keda, "he, purani gempa susakke'na." Keda, "Depa," keda, "i passui ajung pitang, ako tania anukku, manennengnga matu." Jadi usuru menni passui nasa sekke'na, passala memang ni kutu. Aja menno pitang aja ko anukku, lawi tamma sinasa matu keda, "La, ega patu." Manennengnga, kurangi keikhlasanku. Luar biasa. Itu. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi engka hadere. Ini yang perlu kita minta kepada Allah. Siapa yang ingin dimudahkan dalam hal ibadah, minta pada Allah, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Yang kedua, pintar-pintarlah berterima kasih kepada Allah. Tauwe lagi bukong kagaga narengngi, ciaki paja matterima kasih to. Engka ko sengka biasa wareang piso. Warengngi piso, Pak. Ya usiruntu nawe suku ada ka piso ta Ustaz. Siattaunni nasang upake. Itiro ina paja ningerang. Makanya ko umpamanya mangotoki pole Juppanda, de upagguruki. Mangotoki pole Juppanda, depa tapura sempajang Isya. Na iya ko tagabenni to lettu bola itu, mappangewa malaika siba setang itu. De nawedding de, makkeda setangnge, "Ah, matakku katinro banni." Hah? Mana kaji masengngi salah? Saya kan itu pelajari, Pak. Jadi biasa tu tidak engkana makkeda, "Ih, matakku ko tu baju besi." Tapi coba gere gilingi, "Weh, puas syukur ka tapalettu ka bolaku." Eganna oto iyewa siduppa, bolana pole iyewi, pammaseta Puangnge, lettu ka bola. Iya ko tulle mommingngerangi pabberena Puangnge, tamacca matterima kasih, de namarejji tapagau parentana Puangnge. Tauwe lagi marengngi dita 1 juta siuleng, iya nagoraiki, tappa jokkaki tu. Itu. Mitauki ko de tolo seppung gawata jero. Iyaro manuki, reppa me pennini. Coba. Tapi coba kalau kita ingat pemberiannya Allah. Makanya makkeda gurutta, bennengnge pada meloki rekengngi pabberena Puang Allah Ta'ala, pakeangngi masina, masolang masinae, depa nacappu pabberena Puangnge, narekeng masina. Makanya Allah mengatakan, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Bennengngi pada engka ko melo rekeng-rekeng pabberena Puang Allah Ta'ala, majeppu de mulle rekeng naseng Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, alena almarhumah. Tabe, saya di mana-mana tak saya selalu sampaikan, dan ini penting terutama kepada keluarganya, jangan ki berhenti mendoakan almarhumah. Ada anaknya? Apa? Iye, tingerangi anakna iye. De tu napaja mattajeng to matewe paddoang, apa de nakasi nulle millau doangnge. Yang kedua, to matewe de napaja mattajeng paddoang nasaba depa nalettu. Ka depa ga lettu tama suruga tu, Pak, depa gaga. Coba nengka informasi na kede lettu na sapo. Kede aja ni millau doangi makmu na, Pak, lettu ni. Depa ga tau lettu makkukue he. Ina tu tungka tau makkeda de naperlu doangi to matoa mai, kinro ji magguru tau e. Makkeda de naperlu ilo doangi to matoa, aja ni millau doangi to matoa ko masessa. Iye dia guru perlu ilo doang. Aga pale tujuan ya sempajang to matoa, Pak, ko de perlu ilo doang. Pakainya ke pemikiran teh. Naga isa nako ya sepai to mate, Pak. Paddoang itu. Allahumma ghafir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Itu doa. Coba. Kalau dia mengatakan tak perlu mendoakan yang meninggal dunia, aja mau sempajangi paling. Jadi saya ingatkan kepada anaknya, namo tu mattungka jang tello doang to matoe, de nulle sebandingi paddoangenna to matoe wettunna tuo. Kenapa? Sekali berdoa orang tua, jauh beda, tidak apa, jauh lebih hebat daripada doanya seorang anak walaupun 1000 kali. Kenapa? Doanya orang tua tak ada penghalang dengan Allah, doa kita belum tentu natarima Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, sedekahkan orang tuata ini. Kenro-kenro ki massidekka, tingerangi patuju 50%. Kalau perlu khususkan dia. Aja na Ramalang bawang massidekkang, ka tu wita Ramalang pi nassidekkang itu matoanna. Na alena mala maneng galungnge. La mana ka mato iya, alena mana male manaina, mana ka de naringerang. Tapi tu kapa tarabi pikkiriki la makkotongeng apa jero. Alena manrasa-rasai kasi wettunna ro depa to jaji. Nalli galung, ninrengeng dui napaggennekengngi, manrasa-rasa jamai, senna matu meloi mate, idi malai, magi de tassumbangengngi. Itu. Makanya engka tomatoa ko Belawa, nappa mana, tidak mana ko, tapi bagaimana makkukue? Na bagani idi malai, idi malai, idi malai. Engka mapprotes idi. Pak Menteri itu tu kaliwa cecena. Dulu engka ko maceceng. Napodangi bapakna makkedai, "Magi de tabagero galungnge, Bapak, ero lebbi siddi hetto?" Naseng, "De ubagero." "Hi, migi ga maggalung?" Makkedai bapakna, "De je maggalung, iyaro galungnge, Nak, meloka balu i sesa wabbangungi masigi. Lebbinna matu nigi-nigi ma iya toro malai." Kedi maneng ke tapakkoro, kede hena, iya ko mate ka baja sangadi mallupai ka taro na mallupai, nampe wala mini tawaku. Tajakkammo bagian manekki tallupai ka, na iya manrasa-rasai dena tu ga pada-pada cilakangi iya. Iya manrasa-rasai tu ku kallolomu pa walli galungnge. Ubagian manekki na, monyameng-nyamengi ni, mallupai na. Lui, dena tu ga pada-pada cilaka, de ga uduppo ku sarimunri. Nampe wala memang ni na, kama toji tu warekki. Jadi ero engke manana, Pak, metona wedding tabbageang memeng ni. Engka to tu matona ka maji de tabbageang memeng aja nalaga, naseppi ku je nami ubage na tuo mopa laku. Pikku cara mabbae ko mate ko. Allah, anakka mana iya tu matoi. Ternyata itu matoae widene mabbageangngi ada kasus terjadi. Pura nabbageang maneng waramparanna, sekalinna malasa digami patami rumah sakit. Nampai naseng diwabbageangngi ki, naseng bageang maneng naseng matu. Nanyameng-nyamengi mani, engkani masessa malasa, degaga melo mappatama rumah sakit, Pak, degaga melo mappassu. Tuli makkeda, "Yanu tu mega nala, yanu mega nala." Biasa matu tu kapang tengkalinga, Bu, to. Na degaga pasisala te massilessureng makkuke bahkan sangadinna waramparang. Jangan kasih salah-salah. Siuno-uno, Pak, te massilessureng gara-gara waramparang. Wettunna engka indo'na, engka ambo'na, makanja maneng siama-ama. Tapi sekalinna cappu tomatoae, degaga siama massilessureng. Coba, padahal dero ningerrangi, he, niga monroakki wettu mubiccu tanadaimmu. Pura mo tapikkiriki ro. Ko digemma ta lo pasae na to jamba niga bisiko, daitta. Wettu tamasemma niga monroakki, niga to jaki ko diga indota, daitta. Mana kata sisala silessureng, iya pura to jakku ditu e. Te, tapi mega to itu makkoro. Na seddi-seddi nalena madeceng, nallupaini dainna. Apa mapeddi nasa tidak level. Wow. Jadi tengerangi anak-anaknya, jadi siapa tahu sini tomatoa malebbi kengke hadere, tengerangi tomatoae kasi melo doangi, tengerang massidekkangi, tengerangi bacangi Korang, minimal suratul Fatihah, engka daleta menre Mekka, aja tasalai Mekka ko de tapura taumrangi, makkotoro lebih hebat lagi seandainya ada yang bisa menghajikan orang tuanya dengan melalui badal haji, insya Allah. Demikian mungkin sempat saya sampaikan, Pak, taddampai engka maraja. Iyaro yakko matassiaga kasi tuli millau kasumbangan. Promosi pertama, engka mana tatemma SD, SMP, melo makkapala. Tapi de to namariga umumkan esse wenniwe, Pak. Sebenarnya besok sudah dites anak-anak. Tapi khusus penghafal Quran. Angga iya de to namabela ko massepe, to. Cawe-cawe mopa ko massepe. Ita situ ko macawe i passikola nanae, marommo to lisu yolo pi lettu boleh na idi. Pesantren. Yapa ko mabela-bela i. Engka passikola nana pakkoro pole Kendari, pole Kendari, lisu ni, na ko kappala. Haji Bilala, Pak, ada tujuh orang dari Kendari sekolah di situ, makkapal, khusus penghafal Quran. Pole Palu, pole Makassar, Bone, alhamdulillah, bahkan ada dari Manado. Di sana menghafal Quran, Pak. Makkeda maneng na mabela lanta, kedi apa naseng ko mabela, Pak, mappikkiri mo tu ko lisu. Ke lisu ko na kappala. Ko di Penrang ko wangga makkeda de to na macawe, de to na mabela kan. Sekarang kan kentara luar biasa, ya. Tamatan SD, tamatan SMP, tapi khusus penghafal Quran. Pendaftarannya itu 4 juta lebih, artinya engka mani matteru mani battama, kalau marinna kasuruna kan ko mai. Per bulan itu 600.000. Setiap kamar lima santri, setiap kamar ada WC, ada AC. Ada WC, ada AC. Ya. AC, iya. Macakke e tanaro mata. AC. 600 na sebbu nawaja anakta. Jadi insya Allah Bapak Ibu yang hadir, anak di sana itu menghafal dan dilarang bawa HP. Bagaimana Ustaz kalau dia mau menelpon? Ada waktu hari Jumat. Antere nae mattelepon. Pammulai le dui ma. Katoro terri cinampe kasi, kaso pole mabela kapang ro, Pak. Ciceng mi sito, bahasanya Kendari, ciceng mi sito lisu. Iya, kalau yang dari Pinrang satu kali satu bulan. Yang dekat-dekat dari kabupaten lain satu kali satu bulan. Iya, jadi anak-anak tidak pegang HP, Pak. Apa ko bolata, namo sempajang atau sila tokki suroi, ko poda memang ni, poda ko salai. Apalagi HP-na. De' me nanti me ke siunra, nako kelala kamara, menri mana nariale, menri alu tu matinro, siapa aja mana na. Hawana HP we. Di sana, Pak, tidak boleh pegang HP. Ada yang bawa HP didapat, selesai. Iya. Jadi, koro pesantrenta, alhamdulillah santrinya sudah 178, yang sekarang yang mendaftar lebih 70 yang siap dites besok. Yang mau diterima hanya kurang lebih 60, yang pendaftar sekarang lebih 70, maka dia harus diseleksi. Ya, jadi toppeng eppi ko engka melo to. Dan insya Allah tahun berikut kita lagi juga buka pesantren. Yang anak-anak tidak sanggup menghafal, pangka to jana anak cau. Cau kasi de gaga. Aja na makkapala na pappesantren ni, tapi fokus dalam kitab gundul. Insya Allah tahun berikut itu baru bisa dibuka, Bu, ya. Insya Allah di pesantren kita. Dan insya Allah di sana kita utamakan akhlakul karimah, yang kedua kebersihan. Kalau selama ini yang kita tahu pesantren itu jorok, silakan datang lihat-lihat Pondok Pesantren Al Hasyimiyah. Nah, sekarang ini, Pak, ada bangunan siap ditempati bulan 8, tapi de'pa najaji. De'pa gaga tehele'na, de'pa gaga kessi'na sibawa semmenna. Engka mammi melliang tehele'. Napaha tu passotingnge. Tapi kalau poda tomi to, eloki pale, alhamdulillah, mau atas nama orang tuata boleh, mau pribadi boleh, ada penyakitta, insya Allah didoakan sama anak-anak, insya Allah. Jadi anak-anak kita di sana khusus penghafal Quran. Ya, jadi kami butuh, Pak, memang biaya sampai bangunan kita ini rampung dan insya Allah menjadi amal jariah. Iya, ya, siagi-siagi. Mo sitengnga dos mi tehele'. To? Ya, ko engka pale. Potto wala to. Kama. Berreangi pottona. Aja menna ko oto, wala memang ni. Ya. Artinya apa? Ini demi untuk kepentingan kita insya Allah nanti di akhirat. Mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi.